icya kabiri rero ko ngomba kugaruka ko tuvuga n'ibi by'aba basirikare bacu nukuri nta murundi w'umutima yoreka kubabazwa nibiriko birashikira abasirikare bacu nta murundi w'umutima yokwigira sindabibazwa kuri ritotezwa ry'abasirikare bacu bariko barakoregwa aba bariko bambikwa ibara bahabwa ibihano bitaja ntibize vy'ukuzunguruka igihugu n'amaguru urumva iyi ni torture ni ihohoterwa rya kiremwa muntu ni kuboreza igufa abasirikare bacu kuko mwababonye bamwe barakuye ibirato byarabariye baratabaguritse mu birenge bambaye ikamba mbiri mwabonye uwo mu majoro bavuga ko ari we mu officier yambaye suppress ntibibaho hajya ujya anye nta tandukanirizo wo muha n'umuroberi n'umumayimayi wowe urashobora kugenda n'impuzu z'igisoda hanyuma n'ibirato vya sport witoreye mu ibarabara none abanyagihugu bamutandukanya gute n'umuasaya n'umuntu ho kwanza bampema donc nahanda babwira rero ko tugowe alors mugabo rero muri uko kugogwa ndashima ko mwese hano icivugo nyamukuru muvuga muti abasoda bacu bagezehe bamerewe gute byagenze gute numvise n'abariko baravuga bati mbega bo kwitwarahe nivyo biragaragara ko dufise umwitwarariko w'ukungene twobatabariza twosemerera ayo mahano ntabe kuko bajya bo umbure muri bo hari abashobora kuzokwicwa hari abazofungwa mugabo ico ni ciza ni Bobo mikro yanyu irakupitse sinzi ko Allo sorry urumva nari ni ikintu cari gisonemo alors rero nashaka kubabwira ibi turiko turavuga nkuko nabivuze ni ikibazo hanini cintuze c'amategeko alors mugabo rero reka ngaruke kuri aba basirikare bacu kubera yuko aba basirikare bacu twese twifuza kubavugira mugabo reka tubibutse kuko buriya ushaka gufasha umuntu niyo ushaka kuvugira umuntu ariko umuvugira hisunzwe ibintu bimwe ukamufasha no gutahura ingorane arimo alors uno munsi ugiye kubiraba nibaza yuko bigaragara abantuze abasirikare b'u Burundi baremeye gukorera mu mwijima reka ndabaha akarorero turiko turavuga yuko basavye agahembo kabo nivyo muriko murabivuga muti bakoreye muri Somalia bakoreye muri Congo igituma ngaruka kuri iki kintu Inese mu nkundire ngira nyarutse n'aba ba Pacifique bariko barabivuga ariko nabo bavyumve na ba Gracia Rukindikiza twese turifuza ko abo basirikare bacu batunganirizwa ariko abasirikare bacu nibibuke yuko bagiye mu gihugu ca Somalia bitisunzwe amategeko sivyo bagiye hatisunzwe amategeko ivyo barabizi bagiye inama nshinga amateka na nkenguza amateka zitabibajijwe zitabishize kuvuga mu gihugu ca Congo oya vraiment oya reka tuguma kwanza muri Somalia ntituraza muri Congo muri Somalia rega muvyibuke bagiye muri Somalia igisoda c'u Burundi cagiyeyo mu kwa kabiri 2007 ico gihe hari ku ntwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza babatwaye binyuranye n'amategeko kuko ntivyaciye mu nama nshinga amategeko ntivyakurikije ibwirizwa shingiro ivyo mugabo nitwo bitebako mugabo nibibuke urazi igituma ndabivuze nukubera ko abo basirikare b'abarundi baragiye muri Somalia reka ndababwire bagiye ibwirizwa shingiro ry'u Burundi riho nyanzwe hanyuma benshi bagiyeyo bavuga bati tugiye kurondera ico rirenza nivyo barahembwa amahera menshi sivyo alors bahembwa amahera menshi baragiyeyo hanyuma nibibuke yuko kijya cabaye nk'igiturire ndibuka ingene bagenda ku mariste abasirikare barabitangira n'ibiturire kugira bagende muri Somalia alors none ndababaze basirikare bacu mwebwe mumaze kwemera mukagenda mu bintu bihonyanga ibwirizwa shingiro ry'u Burundi hanyuma mukagenda mwenyene mubanje guhonyanga amategeko mugatanga ibiturire muribuka Pacifique yaravyanditse kenshi za RPA zarabivuze bavuga ngo kumenanya imbaringwa amaso abasirikare barafata amakredi bagatanga umuriyoni ngo kugira bashigwe kuri liste yo kuja muri Somalia kumara imyaka 2 kandi nivyo baba bagiye guhemba udufaranga twisununuye mugabo bumve yuko bagenda bahonyanza amategeko alors uyo prime n'uwo bandayishimiye n'abankunziza bose bahereza ajya ama miliyoni kugira babashire ku mariste
none mwumva vyomugora gute kubarenganya ngo afate utwanyu adufungure azi yuko mwanagiye mutabirege muhonyanza amategeko mutanze ibiturire. Naha rero nshaka kuvuga abasirikare bacu bavyumve, bumve ko ingorane ari ndende, ariko bumve ko ari naho sur base yaho turashobora kwimvira kurondera umuti. Alors ndabivuze ivyo muri Somalia vyari bihonyanza amategeko, ndibuka mu mwaka wa 2008 n'icenda na 10 RPA yarabikoze ko cane, haraba amadeba abaserukira imigambwe yaranabivuze ko imigambwe yari muri za opposition za IPRONA za FRODEBU, abashinga amateka ndibuka mu Kigobe barahamagaye umushikiranganje w'ukwibuna abansi, barahamagaye aba ministre bakababaza ivyabo basoda. À l'époque ndibuka ko umushinga naye Nyangoma yarabihagaze ko cane gose, yari umushinga amateka. Alors yerekana ko Uburundi bwahonyanze bw'ivyo shingiro mu kurungika bari abasirikare. Rero naho ndabahereka yuko ingorane turiko turabamwo akajagari gahari gafise imizi miremire, ariko nguma ngaruka yuko dutegereza kuguma tuvugira abasirikare bacu kuko bariko bararenganywa. Kandi Barundi naho bagiye mu bintu bihonyanga ibwirizwa shingiro, sibo gusa muri bo harabuze abahagararira abandi kugira babwire umukuru w'igihugu w'ico gihe canke umushikiranganje w'ukwivuna abansi, bamubwire bati yamara naho turiko tuja kugarukana amahoro muri kiya gihugu birahonyanga ibwirizwa shingiro ry'u Burundi. Alors vyarabuze, nta wabivuze, nta wabihagarariye, abantu bose babaye baniryo, abantu batwagwa n'ivy'amaronko. Ibi rero biriko biraba ni ingaruka zuko kureka akajagari kakaganza mu gihugu. Alors ibi rero biriko bibera muri Kongo, vyo n'akamaramaza. Muri Kongo hoho vyabaye akamaramaza, vyopfuma muri Somalia Uburundi bwarahonyanze ibwirizwa shingiro ry'u Burundi, ariko burakurikiza amategeko mpuzamakungu ya Union Africaine y'ubumwe bwa Afrika, yishiramwe ry'ubumwe bwa Afrika, kuko leta y'u Burundi yaragiraniye amasezerano na Union Africaine na za Union Européenne, barerekana ingene bazohemba umukozi umusoda. Abasoda bacu barapfiriyeyo n'ivyo habaye amakosa menshi y'abasoda kubera ubumenyi buke bw'ababa babatwara. Muribuka n'ababatwara bagenda kudandaza igitoro c'igisoda bakakigurisha muri yo migwi nyene batera abashabab. Muribuka ingene baza bakadufyetera abasirikare bacu bashika nka 80 bagapfira rimwe. Alors abasoda bibuke yuko akakarenganya bariko baracamwo sakambere, benshi muri bo baraguye muri Somalia, babahamba mu binogo muri Somalia. Leta y'u Burundi iranka kwemera yuko abasoda bacu baguyeyo, abapfakazi babo ntibazoronka bwa burusho abandi baronka. Kera umusoda w'umurundi aguye hariya umengo yararonka amahera arenga 1,50,000 mengo z'amarundi basigira umuryango. Ubu ntibizoba barayari ayo mahera. Alors ivyo muri Kongo rero vyo sindabitebako kuko nakajagari gateye ubwoba. Bagiye mu bintu vy'amasezerano ya Ndayishimiye ubwiwe ku munwa na President Tshisekedi, amubwira ati ndungikira abasirikare vyihuta ndaguhereza amahera. Bahana ibiturire, amahera aza mu ndege, Ndayishimiye akarungika abantu bakayatora ku kibuga c'indege. Nta hantu na hamwe, nta banke nimwe icamwo uno musi uzobona kw'isi bavuga bati aya n'amafaranga leta ya Kongo yahaye leta y'u Burundi kubera abasirikare bayo bariyo. Aba basirikare bacu rero nibumve yuko naya mahera bariko barasaba, bumve yuko atahuye atajanye n'amategeko, kuko nta circuit legale nimwe iyagenga. Naha rero ndababwira nti abasirikare bacu baguye mu mporero y'akajagari karekare, ari naho bakwiye gutahura kugira bumve ko nabo bahamagariwe guhindura ibintu. Bon, ikintu rero nashaka guhereza ko subwa mbere ibi bintu biriko biraba vy'ukubafata nk'abaja, kubashira mu bucakara, donc mu buja buteye ubwoba, bakabarungika n'amaguru bakagwa mu mashamba, bamwe bakagwa isari bakagwara, hari abazokurayo za estoma, sinzi vraiment ibintu bazokurayo. Ariko nshaka kuvuga ko subwa mbere kandi si n'ubwa nyuma, ahubwo uno musi kibazo je nobaza abasirikare, none vy'ukuri kera ko abasirikare aribo batabara igihugu, nibo batabara abanyagihugu, none uno musi bizogenda gute kugira abanyagihugu abaribo batabara abasirikare b'u Burundi? Ingabo z'u Burundi zitwaye umuheto. Naha rero tuvuga tuti ego nivyo ivyo bintaza abo badede bakoresha abantu bavuga ngo babasutsemwo ngo umufa ngo wibiki ngo ni vya birozi vyabo. Nibaza ko iyo mvugo tutazoyibandanya uko, nibaza ko hariko haragera yuko abasirikare bakwiye kubona yuko batevye gukora ico bategerezwa gukora kuva kera, gutabara abarundi n'u Burundi. Nibaza ko arahashaka guhereza ikintu conyene gishoboka, ni icuko hoboneka umusirikare canke abasirikare
eba naho muriko muravuga Grace yabivuze ngo bigoye ingene bazoja hamwe bakabitegura ariko saho bigoreye iyo uri umusirikare umwe ukaba ufite ingabo 50 naho ijana urashobora kuvuga uti jewe ndashobora gutanguza icyumviro uko bigenda kose ariko reka tuvuge yuko ibi bintu bikwiye guhagarara ndabaha akarorero none nk'uyu musirikare nk'aba bantu wumva ngo naba officier dusipoze ko aribo bari batwaye nibo batwara aba basirikare 506 turiko turavugira sivyo dusipoze yuko kijya gihe bababwiye bati are fata inzira mwese chargeur imwe yo kwivuna igikoko mu ishamba canke umwansa guteye mufate inzira mugende nico gihano tubahaye igihugu cose je navugaye n'intwaza ngabo bari Burundi baravuga bati bijya bihano ntibibaho nta hantu hamwe kwisi vyanditse nta musirikare hano wakujya none ndabaha akarorero iyo haba muri bajya abasirikare 2-3 bafise umutima bakavuga amabiteye bagabo ibi bintu nituvyanke ko baturungitse mu mashamba reka turaba ahantu twiyegeranirize duce uno musi hari amatelefone duce turungika ari message kuri WhatsApp barondera ya maradiyo yigenga barondera ibiki ariko babwiye bati guhera kuri uno musegonde batayo iyi ni ibi bintu iravyanse kandi turabwiye umukuru w'igihugu tumusavye kutwakira canke ibiganiro canke badusanga baturungikira intumwa tuvugana ingene ibintu bitegeza guhagarara ivyo bintu ni ibintu vyari gukiza ni ibintu bishobora gukiza igihugu rego no munsi aba 500 wewe wibaze 500 sinzi wabivuze kare sinzi ko atari mu makuru uno munsi bafasha 500 babarungitse mu bihano bitagira umutwe n'amaguru erega ibihano bariko barakora nibigenyene babarungitse muri Kongo tumaze kuburirayo abasirikare barenga 2,000 ndibaza erega kinya n'igihano bamwe nuko bahanywe kubera imiryango bavukamwo kubera uko basa abandi bahanwa kubera ivyiyumviro byabo uko biyumvira n'imihari baje bavamwe mwariko murabivuga Pacifique yabivuze ati bamwe baraba ex-FAB abandi n'abasenere n'aba ex-FNL bavuye muri FNL ivyo byose n'ibintu abasoda bakwiye kwiyumvira bati none tuzobandanya dufatwa nk'imihimbiri guca ryari n'imbwa n'ibikoko n'ukuri uno musi nta muntu ashobora kuba ukagufata igikoko uko mbona abasende defted bariko badufatira abasirikare nibishoboka reka ndeke kurandira mugabo nibaza yuko mu gisoda c'u Burundi turarindiriye umugabo turarindiriye umushinga naye turarindiriye umuntu azovuga ati ibi bintu bikwiye guhagarara kandi barimo abo mudede abo mufab abo mu ex-FNL mugabo ntibagume biyumvira n'ukuri ko bazoguma batwandikira mwijoro twe batwandikiye mwijoro ejo bundi muri RPA ego tuzinduka turabikora mugabo bumve yuko twebwe abasivile n'abanyagihugu si twebwe twategerezwa gutabariza no gutabara abasirikare nibo batabara abanyagihugu n'igihugu iyo vyatewe kuko Burundi bwatewe n'umugwi w'inkorabara utwaye igihugu murakoze hari ibindi bibazo barungitse ndabibasomere muce mugira ko umwishura Bobo zari intererano z'ibikumbure Grace ngeraza kugira ica mwishure ko yavuze byinshi bijanye n'igisirikare hari uwanditse ati iki kibazo yabajije mwese abasirikare b'u Burundi bararonka inyigisho zikwiye imbere yo gutangura icese iryo banga bijanye professionalisme niko yakibajije arabaza uwundi yabajije ico ni Grace na Pacifique mwese mucishura uwundi arabaza Gratien ngira wari wanabicishije ko ariko kumbure hari ico ushimangira ati mu gisirikare c'u Burundi hacariho causerie morale yahora ifasha abasirikare gushikana ivyiyumviro vyabo ku bategetsi hari n'abandi banditse kwindi mihora Pacifique ikindi kibazo n'ici wawe ngo iki kibazo c'abasoda turiko turavuga uno munsi ugiha insiguro iyihe janywe muri Kongo baranabihakana barihangana baranabima agahembo kabo ubifata nka yabivuze mu gifaransa infidélité de l'état canke ni trahison kiba kibaje Pacifique Grace nawe canyuma abasirikare bararekuriwe guhagarika akazi ico bita grève duhere kuri Grace mwibuke na kimwe kijanye na nonoka ego urakoze nagomba guhera ku byo cane Bobo Rugurika yaje kuvuga yavuze ati abasirikare barahonyanza amategeko kubera bagiye muri Somalia badafise inama nshinga amateka itabigize ivyo novuga nti abasirikare ils s'en foutent l'Assemblée nationale ivyo si kibazo cabo ico ni kibazo c'abasivile abasirikare commandant supreme barungitse ntibaza kuraba ko vyabaye vote canke ivyo n'ibihugu bindi ntaco bibabwira ivyo ni domaine isanzwe yaba novuga ni arrangement yanyu
y'abasivile ni arrangement y'abasivile nawo biraba namba intuzeye igisirikare. Hanyuma kuvuga ko abasoda nabo 506 bari guca baja hamwe bakavuga ngo turavyanse ntavyo bashobora, aho umuntu ararezona nk'umusivile kuko abayumvira ati bogumuka. Abasoda 500 si benshi ntibashobora kwantrena abandi buno nyene, n'abantu bashobora kujira hamwe bati baragumutse bakabatera amabombe bagahera. Ntaco kuri bo ngaha abonyene ntaco bashobora kugira, nibatangura rebellion nta na gitonya bashobora kugira. Bon, hari ubuvuze ngo abasirikare ngo abasirikare bashobora guhagarika akazi, ntibishoboka. Mu gisirikare biroroshe, ikintu cyose cyitwa kugumuka. Ugize ikintu kitajanye n'amategeko cyitwa kugumuka, birafise uko babihana. Hariho naho bahana kubarasa, bakabajana ivyo twari tuzi, kubajana igihungwe bakabarasa bigahera, nta muntu yabaziki, baragumutse barabajanye igihungwe bararashwa. None kumenya ivyo by'igisirikare ingene bitumbera, ingene bigenda. Hanyuma ikindi uyavuze ngo vya professionalism, umuntu yinjiye mu gisirikare, benshi bari baramenyereye igisirikare kitari mu ngwano, naho muri Somalia barazana amahera, ivyo muri Kongo nivyo bwatangura. Urinjiye mu gisirikare, imisi ya mbere hari ivyo kugira ngo bamenye kugumamwo no kutagumamwo, ibibazo physique, ibintu byose. Hanyuma batangura kubamenye kubiza, gutambuka, kwambara impuzu n'ibindi. Règlement d'ordre militaire kugira ngo uzuyumve bazoyigusomera, ngira umwaka wose uzohera bakikwigisha bakugusomera. Wewe bazobikubwira wumva uti nashitse mu kazi. Nta muntu azoba azi neza ko bashobora kumurukira mu ngwano itaja ntize ko ategerezwa kuja kuyigwana. Mugabo umaze kubona ibiba ubwa mbere ugishika mu gisirikare, urumva yuko byose birekuwe, nta kintu kizira yuko bashobora kurungikamwo mu gisirikare. Mu gisirikare naho bakubwira ati genda urase bariya, bidakenewe utabigize urahanwa. Urashobora kutabigira, ivyo birashoboka, ivyo sinda kubivuga byinshi je, mugabo ubuzi ingene uko bigenda. Donc ntiwinjira uzi neza aho utanguye vyose iyo bija, ko nimvira ko babasiguriye neza ni bake boheza bakinjira. Benshi barinjira nko gukora akazi gasanzwe, hanyuma akabona igisirikare, akabona mwene wabo ingene ibindi, mugabo nti hariho ico bataba bazi neza, cyane cyane mu bihugu vyamenyereye amahoro bitaragwana n'ibindi bihugu ari nk'ibyo byo hagati mu gihugu. Hanyuma rero ikindi naco kozere morale ziracahaba n'ubu, muga kozere morale kera nta wahanwa kubera ivyo yavuze muri kozere morale. Mugubu nibaza ko ubushobora guhanwa mu nyuma, nuhanwa ico gihe muga baragukurikirana ugazosanga baguhana mu nyuma kubera ivyo vyabaye, ivyo wigeze kuvuga. Ikindi naco nagomba gukurikiza, ngarutse kujana ntarishobora kunuze, Bob yavuze ivya basendede FDD. Nagomba kubabwira yuko duhava twitega abatwara ivyo batoronka gute. Abantu bose bashitse ku ntwaro baciye mu ngwano, baciye mu ishamba, benshi bamye bafise ibintu bibiri. Hariho igihande kimwe ca politique n'igihande kimwe cyo kugwana. Dufate FPR mu Rwanda. FPR imbere kwitangura n'imbere yuko FPR iba, hariho ibintu by'imigambwe, umugambwe ukomeye bari bararoye hamwe vya politique. Abantu bazi Tito Rutare, mengo ni Tito nde, yari mu muri uwo mugambwe, mu manegociation yo yagenda. Hariho branche politique, idéologique n'igisoda. Kwa Museveni naho hariyo henshi wasanga bihari ibintu vya UNITA, bambe vya MPR muri Angola. Hanyuma twebwe ingorane twashikiwe i Burundi nuko na politique yahabaye ya CNDD FDD. CNDD FDD politique yayo yari Frodebu. Frodebu niyo yashinze CNDD FDD. Ivyo nta muntu numwe ashobora kubihakana, ndabizi neza jewe. Hanyuma iraheze iriyonkora kuri Frodebu. Muri ico gihe haguma CNDD FDD gisirikare itagira politique. Mu gihe itagize politique, ishitse ku ntwaro, yashitse ku ntwaro ari militaire. Iyo militaire nta ideologie yari ifise, yashitse ikurikiza ivyaba mu ishamba.
barica bakiba bizobandanya no mu gutwara kuko nta ere ideologike yari ihari, nta cyiyumviro nkuru nziza afise yarasangiye na Neva, nta asangiye na Adolphe, asangiye na kubera iyo politiki itari ihari, la partie ideologique ntiyari ihari. Ntihagire uzo kwiyumvira yuko bazohindura bakagira ivyo badafise, amwe ko habaho umuntu muri bo yiyungunganije akabigira. Hari abavuga ati abagira kudeta nabo bari abasirikare, abagira kudeta mu gisirikare mumenye ko bari abantu b'Afrikani b'abasivile kandi baramaze kugira ideologie, bari bafise uko nka air politique n'abantu bari bafatanye. Mpereze kuri iki icana navuze ko nza kwishura ko canonoka nonoka Pacifique yabivuze neza. Je nibaza yuko nonoka yataye ubukari kubera iki umuntu yatwara nonoka yarakomeye yari Adolphe, niwe yararimo gose. Hanyuma ubu abasende DFDD barabangurukanye naho tutabibona neza, hariho igice cyabo kwa nkuru nziza n'igice cyo kwa Bandayishimiye. Mubonye n'abagwiza tungo bamwe bakoroka n'abandi baduga nuko bakorora bo kwa Ndayishimiye. No mu gisirikare abantu bari kwanda babe bakora bo kwa nkuru nziza, abantu bakoroka barabo kwa nkuru nziza hakaduga abo kwa Ndayishimiye. Iko bituma banigana, bituma yuko iyo nonoka isa niyagiye iragabanuka. Hanyuma icyo nobabwira nuko 2015 abantu benshi tuzi ijya myerekano. Imbere y'ijya myerekano harabaye ikintu cyo kugumuka c'abagenero bo muri CNDD FDD, baranditse ikete, barabwiye n'ibintu nkuru nziza. Je ibi ndabibabwira kuko igihe babitegura ababitegura bamwe twarakoranye bimwe, arivyo ndashaka kubibabwira, babadede babagenero babadede. Ico no batangaza ko ndayishimiye iryo kete ryanditswe, uwari hejuru yari umugenerali yitwa Guillaume Nabindika, ubu ntari Burundi, yahungiye i Dar es Salaam. Inomero ya kabiri kuri iryo kete mu kuryandika no mu kuritegura novuga n'abawasi bakoranye, ntabonera kuvuga ngaha, yari umuntu yitwa Ndayishimiye Evariste. Ndayishimiye Evariste 2015 yari wa kabiri kuri iryo kete, n'abantu bavuga ati iyo manda ya gatatu ntize yarimo. Mugabo mu nyuma abonye bigiye uko bigiye bihava bigenda, yaragiye arafukama arasaba ikigongwe. Iyo ari karatoteza Godefroid Niyombare, je birantwenza kuko ndushobora gutoteza canke abandi bari abo bana ba Guillaume, umuntu abantu uzi mwari ko mugira bimwe uvuga ngo bagombye gusenyura umuntu nawe wari wamaze gusinya irya kabiri, inshuro ya kabiri kuri abanditse yasinye ubwa kabiri, hanyuma ugaheza ukabatoteza. Nivyo nagomba kuvuga. Umengo hari umuntu nabonye yandika ikibazo kugira ngo ndabigire ko kugira ngo nce mpeza. Yego igisirikare cy'ubu kirashobora kuba kudeta. Jewe sino ngo kwigisirikare cy'ubu gishobora wihweje igisirikare cy'uyu munsi biracashoboka ko hoba kudeta ku ntwaro zaheze? Kudeta yamishoboka, kudeta yamishoboka, nta kibuza kudeta ikibi cyayo kuyigira ikosa rikomeye umuntu agira kudeta. Jewe nukutayishobora kuyeshugwa. Kudeta uyigize ukayishugwa nakazi kawe. Jewe ndakwigarama mugo ukayishobora, aho twese umuntu aravuga ati yaje guhindura. Nico gituma mu gisoda jewe namamvuga nti kudeta si ntihanwa n'amategeko. Nta muntu numwe arabona umuntu ahanwa ngo yagize kudeta mwisi yose, bama bahana esheke yayo. Kunanirwa kugira kudeta jewe baguhanira amakosa y'igisirikare kuko wananiwe kugira kudeta, nahandi uyishoboye nta numwe ashobora kuguhana. Urakoze cyane Pacifique Nahanzwe. Wishure ko abazo wabajijwe gashasha, sinzi ko hari nico ufise uvuga ku vyashikirijwe ce dusozera. Ego urakoze. Naje nogira ico mvuze gato ku byo Bobo yavuze, birakomeye cyane. Ico no kongera ko yagarutse ku kijanye n'amafaranga, ibijanye n'ingene abantu bogumuka, ibijanye no kuba baremeye kuja muri mission itakurikije amategeko. Ivyo Gracie Rukindikiza yavyishuye neza. Umusirikare we nyene bamurungitse muri mission ntafise ingene yanka, mugiye komanda mubwiye ati turaja kugwana aha, wewe ntavuga ngo sishobora kugenda, ntibishoboka kuko umuha amategeko niwe nyene aba yamuhaye. Mu mategeko hariho bikeyi iyo bita nka théorie de baïonnette savante,
aho umusirikare atumwe ikintu kiboneka neza ko kinyuranye n'amategeko, fate nko gutuma ati genda unige bajya abantu bo muri rya village yose ubice, ica umusirikare harabaho cas de conscience akavuga ati muntumye kuja kwica abanyagihugu, ibi jewe ndavyanse. Mu gihe avyanse niko wewe ku ruhande rw'iwe amategeko bari ku ruhande rw'iwe, mugabo mu gisirikare nyene hataciye haza inguvu zikingira uwo musirikare yanse iryo tegeko, uwo musirikare tuzosigara turavuga ko yabaye intwari, mugabo abamutwaraho bazoba bafashe ingingo zo kumwica. Bica bigenda gutyo, ariko hanyuma ubutegetsi buhavuye naho aho bibabarije yaremeye kubikurikiza azobihanirwa, kuko bavuga bati none we nta bwenge wabagira aho bagutuma kuja kwica abasivile abanyagihugu gutyo ataco fatiyeko. Nuko umusirikare n'umuntu agowe gose afise ari mu ruhande rutoroshe. Ariho impinduka y'ukuri y'abasirikare iza kuza iyo bakoze ikintu batunganije neza, bumvikanye bakagikorana nk'igisirikare canke umugwi munini cyane w'abasirikare, ku buryo abasigaye bavyubaha bakavuga bati ababifata bamaze kubifata, reka dukurikire kuko abategetsi bashasha twabaronse. Ni ukuvuga iyo turiko turavuga ko abasirikare badashobotse, ni ukuguma twibuka n'urwo ruhande ko umusirikare adapfa uko yifashe wenyene. Kenshi nkunda no kubabwira nti iyo ariko barambaza ngo mbega none hari umusirikare yogira kudeta, kenshi ndabishura nti nitwamumenye izoba yapfuye, bizoba byamunaniye. Kenshi uza kubishobora aboneka nyene byashobotse. Nayo ubundi uza kubaza ngo mbega muri 64 abasirikare b'u Burundi bari bazi ko Micombero azofata ubutegetsi muri 66, canke mu 73 abasirikare bari bazi ko Bagaza azofata ubutegetsi mu 76, mu 85 abantu bari bazi ko Buyoya azoba yafashe igihugu 87. Si ibintu vyoroshe kubibona imbere yuko biba. Barashobora kuba ati hariho umusirikare akundwa, hariho umusirikare rimwe na rimwe ashobora kubaza ibibazo bikomeye, hari umusirikare abona ko ari incabwenge, ivyo birabaho. Mugabo kumenya ngo ujya ngo niba azoba yafashe igihugu biragoye gose ko biba imbere, tubimenya babikoze niho bikoreka. Rero aho no kumutahura ko umusirikare ameze gutyo, ubundi dushobora no kubasunikira mu ikosa gose tukabimbira icobo, tugasanga ahubwo turiko turafasha n'abifuza nyene ko hariho abagirirwa nabi babaviraho, hariho abavyifuza. Je ndazi ko biriho mu byo usanga bariko barabategurira bagira ati twogira imana banaka bakagumuka twaba dutomboye tukabikurako. Nuko ibyo byose no kumenya kubiraba iyo turiko turavuga kuri bene ivyo bibazo by'igisirikare. Aho ngomba kugaruka rero mvuga hahambaye ni ku bibazo by'amafaranga. Ibibazo by'amafaranga nuko biboneka ko abatwara igihugu gisirikare basa n'abakidandaza. Dufise igisirikare bo bagize urudandaza. Nko muri ibi byo muri Somalia niko abasirikare hariho ku gahembo bagiye bararonka, bakisununura, barashoboye kubaka amazu, kugura amatongo, gusomesha abana, barashoboye gutera imbere mu buryo butandukanye kubera ko baragiye muri Somalia. Ariko uruhande rutabuzwe ni uruhande rw'ingene abategetsi biba amafaranga ava muri Somalia. Abategetsi Bob Rugurika yavuze nk'iki cyo kubanza kubaka ibiturire imbere yuko bagenda, kandi n'ukuri ico n'ukuri twarabivuze kenshi, nk'ibi byo kumeneka amaso, twaravuze hari n'abanyurujwe kubera bene ivyo bintu twarabakoze ko amatohoza turabavuga ko hari ivyo biturire ivyo birazwi. Usanga n'uwakira ayo mahera yarazwi, nko mu gisirikare umuntu cyane yegereye Prime Niyongabo yavuzwe gose mu bijanye no kwakira amafaranga y'ibiturire yaja muri Somalia, no witwa Kasimara. Nta musirikare n'umwe ugiye kumubaza atakubwira Kasimara, bose uwo muntu bose baramuvuga mu majoro yitwa ko ari aide de camp du chef d'état major, ari we yitwa ko yakira ayo mafaranga y'ibiturire yaja muri Somalia. Umusirikare wobaza wese yokikubwira ico, bose barakizi. Canke abarungikwa mu zindi mission zibaha amafaranga menshi nk'aba officier mu mission ya ONU muri Centre Africa no mu bindi bihugu, bose barazi ico kintu cy'uwo Kasimara bateza gucako n'amafaranga aronka. N'abamaze kuja muri ivyo bikorwa iyo bariyo barazi intererano batora bashyira hamwe bagashira bakarungika, kandi ivyo ni ibintu umenga bisigaye bisanzwe muri ico gisirikare. Ariko aho ngiye guhagarara cyane ni nk'amafaranga yo gukota ibigwanisho. Ikigwanisho cyose cy'u Burundi kiri muri Somalia kirakoswe. Union Africaine mu mafaranga ikura muri Union Européenne n'ahandi irariha igikoresho cyose cy'u Burundi kiriyo, n'amasase barayaharura akarihwa. Hari n'ivyo ibyigeze kugera ku rugero ruteye isoni, nko mu gihe cya Nkurunziza agasaba imfashanyo z'ibigwanisho, mabrende akomeye. Harigeze kuvuga ko hoba hariho n'indege bakotesheje zikitwa indege z'abasirikare b'u Burundi, canke bagatiza inkoho zikomakomeye.
ivyo bintu bikaza byitwa ko ari imfashanyo yahawe igisoda c'u Burundi, inkuru nziza akabirungika muri Somalia, bigaheza bigahembwa amafaranga akaba ya nkuru nziza, akavuga ati iyi ni nayi wanje, nivyo nizaniye jewe nyene n'amafaranga yanje. Ivyo vyaravuzwe rwose. N'ibindi rero biguma byitwa ivy'igihugu. Ayo mafaranga yaraje ku bwinshi, muribuka muri 2014 imwe mu ngendo yo kwiba ayo mafaranga bavuze ngo baguze indege irerura umukuru w'igihugu. Iyo ndege abantu bararindira ko izoboneka, barabura. Ndibuka wari porte parole w'umukuru w'igihugu ni Leonidas Hatungimana, uyu munsi ari mu batavuga rumwe n'ubutegetsi, tubwira ati twebwe turafise indege izoza, indege yararishwe. Umuvugizi wa leta w'ico gihe Filipo Nzobona ariba aravuga n'ubwoko bw'indege n'izozanana byose muribuka babivuga icese. Imyaka 2 irahera ata ndege ije. Muri Kigarama ntihenze 2016 n'indege, hari indege bazaniye ku kibuga c'indege, Bunyoni aragenda arayinjiramo aravuga ati mwaranyambitse ibara, amafaranga narayariye, ngo hengi ya ndege ndayizanye. Iyo ndege nta mukuru w'igihugu n'umwe w'u Burundi arigera yihonyoramo, yaramaze igihe iri ku kibuga c'indege i Bujumbura, mu nyuma iragenda. Ubu naho niho wumva umukuru w'igihugu bamubaza akaba ngo indege ngo kuyigumiza ku kibuga c'indege ukazoguma irindiriye umukuru w'igihugu ngo n'uruhombo, ngo twararavye ibindi yokora, ahandi ngo iriko irakoreshwa muri Portugal, amafaranga yandi haguma asohoka. Nta ndege y'umukuru w'igihugu Burundi bufise gushika ntayiriho. N'ibinyoma bagumye bubaka bafyonda kugira bibe ayo mafaranga ava muri Somalia, n'ayandi gushika ubu atawuzi ivyo atera ajamwo, kuko ayo mafaranga adashyigwa mu mafaranga leta ibizokoresha. Wagenda muri ibi byo muri Congo byo n'akamaramaza kurusha, kuko ayo muri Somalia bayiba yaje mu buryo buzwi. Ayo mafaranga araza agaca muri BRB, bakaca bayashira kuri konte idasanzwe ifise abayisinyako. Kuba ko ivyo habaye abashaka kubikontrola boshobora gutora amafaranga yose yinjiye, hanyuma agasigara kubaza ayo mafaranga ivyo yagiye gukora. Ubundi bavuga ngo nayo kuzogura ibigwanisho ngo bikwiye, ariko gushika Burundi bwo budafise ibigwanisho bikwiye muri Somalia. Abasirikare bacu bamabidoga ingene bafise za mitrailleuses zidakora, ziriho ariko zidakora. Hamwe bagira bati hariho n'igihe twoterwa tukambara ibara uravye ibigwanisho twa dufise. Ariko ugiye mu vyo muri Kongo n'akamaramaza ni kimwe Bob ahejeje kuvuga. Hoho ayo mafaranga nta na hamwe aca hazwi. Amafaranga aza mu mavarize akagenda gutyo, nta na hamwe yanditswe. Ayo mafaranga ariko akora iki? Ayo mafaranga ariko aja hehe? Abasirikare b'Abarundi ubaravye uko bari muri Kongo bameze nk'aba mercenaires. Ubundi umumercenaire umucangero iyo arungitswe mu gikorwa cyo ca mercenaria arasinya kontra ya mercenaria yiwe. Iyo kontra akagenda azi neza amafaranga azokura muri iyo kontra, akamenya nimba yahaguye ico umuryango wiwe uzoronka, akaba bizi neza. Ariko dufise aba mercenaires barungitswe muri Kongo, amafaranga yabo akaribwa n'akandi kagwi gatoyi k'abatwara igihugu. Uwabaye mu mercenaire wenyene atari bariko arayaronka. Twaragiye turasemerera kuva mu ntango babaha utudolari 50 ku kwezi. Turasemerera turavuga ivyo bintu, turavuga abandi ko hava ko umusirikare umwe yoba ari wa 5,000 by'amadolari. Abatwara igisirikare bakamaramara bagasubira bakaduza gato, tugasubira tugasemerera bakaduza gato. Ubu barafise urugero bagezeko, ariko gushika ubu babamanyurira akamanyu amafaranga gushika nabo nyene batazi ingene umusodo umwe Tshisekedi amuriha. Ako niko kamaramaza. Uyu munsi bariko baravuga ati nayo ni muri ko murayaduha, nayo mwitwa ko mwemeye ko muduheraniye amezi 8, ariko ntibazi ko babahabwa 10 cyayo baciye, 100 cyayo baciye, ntibazi na kimwe. Nta numwe azi ayo mafaranga ukuntu angana. Ikindi kibereka yuko abasirikare mu Burundi bari muri Kongo bafatwa nk'aba mercenaires. Muze mwumvirize leta ya Kongo iriko iravuga abasoda bayifashije, iriko irashimira ibihugu, bavuga Afrika y'Epfo, bavuga Malawi, bavuga Tanzania. Nta na hamwe haba muri ONU, muri Union Européenne, muri Union Africaine, nta na rimwe uzokumva leta ya Kongo ivuga ngo hari igihugu cy'u Burundi cyaje kudufasha ingwano. Nta na rimwe president wa Kongo avuga ngo igihugu cy'u Burundi cyaje kudufasha. Arashimira ivyo bihugu, kavuga ko byabuze abantu. U Burundi nibwo bwagize abasirikare benshi bageze, bamwe bakeka ko bashobora kudoshikira 20,000, niko bubanze kuhaburira abasirikare benshi. Ariko Burundi ntibwigera buvugwa, nkuko batigera bavuga aba mercenaires b'abanyarumani, nkuko batigera bavuga ubundi mu mercenaires wese babahamagaye. Abasirikare bacu baragurishijwe biteye isoni. Aho rero niho umwe yambaza ati mbega ibiba ku basirikare tubifate gute? Tubifate ko ari leta Pacifique natwe ntituriko turakumva, sinzi ko twumva.
Gratien wewe woba wariko uramwumva oya sindamwumva. ngira ubuhinga buramugoye yagira yishure ku kibazo cari gisigaye. Uh, Pacifique muratwumva mikro yanyu ndabona muyugaye sinzi ko musubiramwo mukayugurura. Ntibanje byari bicitse sinzi ko mwagumye munyumva. Oya wari utanguye wagira wishure kuri umwe yakubaza ati ivyo ni yo vyitwa ubifata gute ni infidelité de l'État canke ni trahison nuko yakibajije mu Gifaransa. Ego ku bwanje umukuru w'igihugu yubahutse kugurisha ingabo z'igihugu akabikora ku nyungu ziwe n'akabi gatoyi kiwe akinjiza amafaranga mu mifuko yiwe akayatwara ahantu hatazwi, iyo ni trahison. Kugurisha umusirikare ni trahison. Kumurungika mu bikorwa by'igisirikare ku nyungu z'Uburundi kubera ko bagira bati hari ikintu tugiye kugwanira, ibyo si trahison. Turashobora kuvuga tutirahonyoye amategeko nko kutabwira inama ishinga amateka na nkenguza amateka, wanashima ntibyari n'ibintu bigoye sindamenye igituma batahora babivuga kuko usomye mu ibwirizwa shingiro ntihanditse ngo asaba uruhusha inama nshinga amateka ngo irabanza gutora ngo imwemerere cyangwa imwankire, handitse ko ari information, il informe igihugu, il informe abaserukira igihugu, abaserukira abanyagihugu akabwira ati ndavye ibibazo bimeze uku nuku nuku nafashe ingingo y'ukurungika ingabo z'u Burundi aha naka kuja kugwana gutya. Il informe aramenyesha gusa, nta n'itora ribanza kuba muri izo nzego. Ivyo turavuga tutirahunye ibwirizwa shingiro, ariko ikiri trahison ikiye trahison ni ukugurisha umusoda ukaja uja ku rugero noneho n'aya mafaranga yitwa ko arayiwe noneho urayamwimye utanguye kumumaramaza nk'ibi turiko turabona ukagira ingendo ituma igisirikare gisambuka, iyo ni trahison. Ku bwanje ibyo bariko barakora ni trahison. Umunsi haje abategetsi nyabategetsi bakunda igihugu mbere bashaka no kuzoda ari n'abasende defted je sinzotangara mbonye umunsi umwe Ndayishimiye Prime Niyongabo umushikiranganji wo kwivuna abansi yari ahari muri iyo myanya bamuhamagara mu butumwa ati ngusigure ingene mwubahutse kugurisha ingabo z'u Burundi. Urakoze cyane nino ngaha nciye nsozera kino kiganiro cari gihagaze ku gihano abasirikare ba bataillon ya gatandatu ya Tafoke bahawe cyo kumaza Uburundi amaguru kuva ku igengezo rya 19 ku kwezi kw'icumi kubera ko bubahutse gusa guserura akababaro kabo kwishuza agashahara bari baheraniwe na leta y'u Burundi yaba yo bakoreye muri Kongo aho baheruka canke bakiri muri Somalia. Ariko ku makuru ya nyuma twaronse nuko bimaze kumenyekana batasubiye gusabwa kubandanya bazunguruka igihugu kuva ku munsi wa kane w'indwi heze bari ikinyinya mu ntara yahoze yitwa ya Ruyigi. Fokode babitubwiye ariko ubuzima barimo si bwiza, ntibagaburirwa uko bikwiye, nta mazi ntibakaraba. Ariko ikindi nuko uko bahagurutse ari 506 bava ibubanza mikambi ya Muzinda batamakuru turaronka twese yuko bashitse bose baraho ikinyinya. Amakuru twagiye turaronka kiri mu nzira nuko bari batanatanye kuko batagendera ku rugero rumwe kandi hari abo vyanka bagasigara inyuma. Nawuzi ko bazoshika nuko boba barafashe yindi nzira canke icababayeko. Naha rero duce dusozera kino kiganiro. Nshimire cyane abatumire bacu Gratien Rukindikiza ndagukengurukiye ku muco mwagiye muraduha. Murakoze namwe Ines, ndashimiye Pacifique nazo twasangiye ikiganiro n'abatwumvirije bose. Ego Pacifique nahazwe na mwebwe mwakoze ku makuru ni n'umuco mwaduhaye. Mwakoze rwose kuntumira, nanjye ndashimiye mugenzi wanje muri kino kiganiro Gratien Rukindikiza, twaganiriye neza, batubajije ibibazo n'abatwumvirije mwese ndabashimiye, murakoze. Ego muri kino kiganiro natumiye n'uvugira igisirikare cy'u Burundi General Gaspard Baratuza, ariko ntiyashimye kwitaba telefone yanje incuro zose namuhamagaye. Ndakengurukiye na jewe namwebwe mwese mwari mwitavye buno butumire, mwariko muradukurikira yaba turi kumwe hano kuri Zoom, mwebwe muri kuri X, kuri YouTube na Facebook vya RPA. Mwese ndabashimiye, nshimiye kandi n'abazocumviriza mu nyuma. Sinibagiye n'abagenzanje bafashije mu buhinga bw'ivyuma kugira vyose bigende neza. Kuri mikro mwari kumwe na Ines Gakiza, ndabike banuye naho ubutaha mugire mwese ibihe vyiza aho muherereye.